Nkauj tiag. Aib mus nrad nqa tes ntxawm tsho, aib mus nqa tes ntxawm tsho. Ub, tsis zoo mas niam. Caag lub maiv kuaj hoom tshaj li. Os, mas tsuag. Os, ces ntev tshaj. Ib tug kuaj tseem, ib tug kuaj tseem. Thov tsoom zoo thiab tsis zoo os, os thiab zoo os. Xyoo nej, oh my god. Txia nkaus tshaj na. Txiv tas kom qheb nplooj txiv thiab qheb nplooj khaum yuav quas txiv lub na. Nplooj nqa mus txiv qheb nplooj khaum. Oi, no. Tshua zoo no. Ub, coob neeg tshaj os niam. Mas kuv ne. Tsis nyob qab nws yog thib pes tsawg li a. Txiv tuaj. Tus no ib tug. Tus no paj txiv yawg na, koj tsis paub na. Ub, lawv ua txawv txawv kuaj zog. Nej sawv daws tuaj. Nej sawv daws tuaj. Maim kuaj xwb tsis nco qab hu nej os. Mus loj tiag. Khiav peb niag kuaj koj. Tus no no yog Nkauj Ntxawm tus niam laus, pom Nkauj Ntxawm tsis tseeb li nyob ze hlo. Khiav, khiav lawv los mus. Niam laus Nkauj Ntxawm mus tim tsev na. Hais tag li nej ni. Xyooj tiag tiag mas. Ntawm no ces yog vauv thiab cov vauv pom niam pom txiv pom kwv tij neej tsa na. Looj, Looj. Dub dub. Peb cov niam cov txiv txhua leej txhua tus, cov toom cov me ntxhais me ab naib mos mos tom no, peb leej twg cov me ntxhais cov nej kav tsij tsav li los tom no nqa nej lub koob thaij los thaij na. Qhov nyob zoo rau peb cov niam cov txiv txhua leej txhua tus txhua tus nyob deb nyob ze, peb cov ua ceev los yog lub tshoob lub kos no, muaj nyias rau peb sawv daws tuaj ib ke tuaj noj ib ke tuaj saib thiab. No nej cov koob thaij tiv tiv nyiaj los thaij kiag na. Nej thaij ces tau nco ntsoov thaij hauv qhov tawg nto plaws kom cov plaub hau, rov qab thaij kom cov plaub hau mus ti nkaus qab puas taws na. Thov caw peb cov niam cov txiv nej txav ze ze los tom no tuaj ces no nrog txais tos rau peb cov me ntxhais, cov me ab naib los yog cov me muam nyob peb lub zos no los tsim kev los zog, es wb zaj kev pub rau peb lub rooj tshoob no, txhawb nqa tus muam thiab tus yawm yij nkawd lub rooj tshoob no. Thov nej txav ze ze tom no tuaj ces no nrog txais rau lawv kom lawv tsis tsiv zog ua lwm xyoo lwm xyoo thiab lawv tseem ua peb saib ua pes. Tib lub qhov rooj no xwb los. Peb tiv ze ze los tom no thov caw. Nej quaj tes no nrov mas txais tos peb cov me nyuam nyob hauv zos no lawv tswv tswv xyaum rau peb hnub no lawv twb tsis noj mov li ntag, ntsej muag twb daj tag li lawm, lawv tsis tau caub thiab txhawb txhawb peb lub rooj tshoob thiab. Thov quaj tes no nrov txais tos na pib na. Thov nej npuaj tes no nrov txais rau peb cov tub ntxhais hluas lawv nyuam qhuav ua txoj nkauj no tag. Yog li txuas ntxiv no lub sij hawm los kuj lig thiab, peb cov niam cov txiv kwv tij neej tsa sawv daws, peb ua tib neeg nyob, peb niam peb txiv peb pog peb yawg ib txwm hais ib txoj lus hais tias ua qoob ua loo los npaj tshaib, tu tub tu kiv los npaj laus. Yog li ntawd hnub no peb tus txiv ntxawm thiab niam ntxawm nkawd muab lub rooj tshoob coj los ua tus tswv rau peb tus muam thiab tus yawm yij nkawd. Yog li thov caw txiv ntxawm thiab niam ntxawm thiab ob tog niam txiv yav tom ub, nej kav tsij los pem sam thiaj no, los saum no, nej los hais ib lo lus foom koob hmoov rau peb cov kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus tuaj qab teb qaum teb tuaj, tsis hais leej twg li. Nej kav tsij npuaj tes no nrov txais tos peb cov niam cov txiv na, lawv yuav npaj los na, los saib saib peb nkawm me nkauj nyab thiab peb nkawm me nraug vauv no nws zoo li cas. Yog li thov caw sawv daws los tom no. Ua ke, ua ke mus tom no, ua ke mus tom, mus tom no tau lawv pom. Tsum nej ntag los ho tseem, tsum nej peb hnub nco nco nej yuav tau saib nej ntag los ho tseem khiav. Ib leeg nyob ib qho deb deb tsum tau saib. Peb cov niam cov txiv cov kwv tij neej tsa sawv daws, nej sawv daws uas tuaj koom rau peb tus muam thiab tus yawm yij nkawd rooj tshoob hnub no, yog nej tuaj txog sab nraud lawm thov caw nej los hauv peb lub rooj tshoob rooj tuam no. Los kav tsij los na, los nrhiav qhov chaw rau nej zaum, coj nej tus hlub tus hluas nkauj tus hluas nraug, nej tus ib txwm nej swm swm tus phooj tus ywg los zaum lub rooj, nej thiaj puas qab tham thiab puas qab haus li khob me cawv qab qab thiab khob me cawv ntsim ntsim thiab tais ib txog noj. Nkauj ntxawm rau yuav mus tsev lawm. Saib seb. Tej tus me nyuam me quav luaj no peb ntxhaj pe tib si mas sab tag. Hnub no luag hauv cawv, txiv hluas pe tag nrho txiv neej nkuaj tim lub tsev hauv cawv na. Pe pe hauv cawv tag. Pe, yuav muab lawv ua ntawd mus rau siab mus ua peb hnub peb tuaj pem tej peb tau kev dhau lawm mog. Mus deb deb yus ib leeg xwb ces mus keeb keeb niam tij xwb os. Tsis muaj leej twg yeej tshuav niam tij nkaus na. Ua noj ua haus niam txiv ua dab tsi, ua vauv ua dab tsi, nyob tes vauv mus ua, tag tag zog noj. Niam txiv quaj quaj ib zaug, niam txiv tsis quaj ntau lawm. Tau siab mus. Yus lub neej qhov twg yuav tsum maj mam hais, maj ua lub siab txias txias maj mam hais. Ib leeg tsis zoo hais ib leeg os, zaum no mus ua neej ua tus tsis txias li lawm. Ntxhais nyob tsis qhe suab hlob suab yau uas cug nkaus. Yuav mus ua twg mus yus tsis los, yuav mus ua twg hais txiv hais vauv tib si, yuav mus ua twg yus mam mus. Tuaj tim no los vauv tib si zoo siab los ob leeg mam tuaj, hais niam txiv tib si zoo siab los ob leeg mam tuaj, tsis tau li thaum hais, txoj ncaj twg los mus twg, txoj twg mus twg li, mas tsis muaj li lawm. Cov qaib ntim tawb, cov qaib ntim tawb na. Cov qaib tseem qaib ncaj hov. Mus saib ntawm hnub. Lub kauj toog tid yog lawv cov tom ub tuaj thiab. Yog lawv cov tom ub tuaj. Lub kauj toog tid yog lawv cov tom ub. Kauj toog tid me ntxhais. Ob tug tawm ob tug tsis los. Nej tom ub cov nqa qaib mus yog tsis nqa? Peb kev cai mas nej nqa tuaj mas peb tsis muab mus li os. Yog nej tom tsev mus ua dab qhua yog ua ces peb li muab rau nej mus. Tsis ua yam, ho yog peb Hmoob tom no mas yog nej nqa yam twg tuaj mas peb tsis muab nej cov mus li os. Yog nej tseem nqa diav nqa su tuaj tsis kav peb muab su, peb muab tau diav tib si hab peb tsis muab nej cov no nej nqa mus lawm hab. Mus vauv kheev mus tias li mus, yog vauv tias li mus ces li mus mas. Mus peb hnub rov qab tuaj. Deb deb ntshe peb twb tuaj tsis los pem ne, txhob tu siab, tej thaum peb tuaj los ces peb mam li tuaj. Yeej txhob txwm tau kev tawv mus mas. Ob tug tseev 10 hnub no, tseev 13 cov niam los txiv los mus kom los no tab. Deb deb peb mus tsis los ces tej hnub peb mam li tuaj saib. Mus zaum no kev hluas tag nrho hnub no mus li nco ntsoov khwv kev laus xwb, mus ua noj ua haus los av li xwb tsis tau ua hluas li os. Laus ces laus tiag tiag li os. Lawv cov txiv neej lawv tias lawv laus tab lawv tseem hluas. Lawv txiv neej lawv tias lawv laus no lawv tseem hluas no mas tag li tiag li os mog. Tau, tau lawm txiv hluas, tau lawm. Tau lawm, tau lawm, tau. Nej ob tug tias ub yog txiv Neej Koob no yog tuaj tias tus niam txiv tsev niam txiv siab hais tias lo lus zoo, ho coj mus txog tsev lo lus phem los ho muab tso txog kev xwb na mog. Lawv nqa tuaj haus ib hnub ces tsis muab rau lawv nqa mus. Ib leeg yog ib yam lawm tsis paub. Txog sij tuaj nej yuav tuaj, txog sij rov nej yuav rov ces. Ib lub os. Li nej yuav vauv, cov tij cov phooj cov ywg na yog txog sij tuaj yuav tuaj, txog sij rov yuav rov, foom koob foom hmoov rau nej sawv daws mus mus zoo lawm. Koj lug tom no koj mus nyob tom qab. Koj lug tom no koj mus nyob tom qab. Ib tug me niam hluas ne, ib tug me niam hluas tsis zoo dab ntub li os. Tsis pom os. Ces niam thiab txiv ces peb rov qab ho. Ib sab ib pliag tuaj lawv rau tuaj tim peb. Cov tias txiv hlob cov txiv cov niam laus sawv daws. Ntxov kawg li. Tsaus ntuj xwb. Tso kiag tom taub hau, tom taub hau nqa. Yog tus ua tsis lawv tsis pub zoj na, tus tseem tshuav mus lawv tsis pub na. Thauj yog tus ntoo hauv lawv tsis pub thauj. Ib yam koj mus tej qhov tsis muaj zos thoo los zoj tom no. Nej peb leeg zaum no koj puas txog zaum na? Ua koj ib ntsis sab sab ces tau pheeb tim pab tej pas koj. Twb yug los tsis txaus ob leeg zaum. Cov tsheb lawv puas pub thauj coob no. Mus nej sawv daws tuaj, mus nej tuaj tes ntxawm, txhob quaj quaj mog. Mus nej sawv daws tuaj. Mus nej tuaj. Lub no yog cov tsheb plaub tsuv loj zog.